Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar la chaîne-iw, ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Ass-agi ad partagiɣ yid-wen agaṭu-agi l'anniversaire, le mariage-nneɣ, ssarameɣ d la recette i d la vidéo ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet yid-i. Dagi, bien sûr, heggaɣ la génoise-inu une journée à l'avance. La recette ad tt-tafemt sur ma chaîne YouTube. Toujours ilaq ad theggimt la génoise-nkent une journée à l'avance. Dagi ad xedmeɣ la crème au beurre à la meringue suisse. Pareil, ad tt-tafemt di la chaîne YouTube-inu. Dagi ṭṭfeɣ rebɛa imellilen n tmellalin, rriɣ-ten akkagini sur un bain-marie. Rniɣ-as sskeṛ, rniɣ-as 150. Dagi ad tergwimt akkagi alamma yefsi sskeṛ-nni. Ma tesɛamt tagi ilaq alamma yewweḍ 55 degrés. Neɣ ad tegremt aḍad-nkent ar daxel, ad teṭṭfemt ma yefsi sskeṛ-nni. Ma yefsi sskeṛ-nni dayen. Dagi ad terremt akkagini akken i tettwalimt le batteur bac ad tessalimt la meringue-agi. Ad tdewwiremt akkagi alamma dayen semmḍet la meringue-agi. Jamais ad s-ternumt udi-agi, la meringue-nni teḥma. Dagi ad s-ternumt 300 grammes pudi à 82% de matière grasse. Dagi, bien sûr, abatteur-nkent ur ilaq ara ad s-tserrḥemt mliḥ. Nekkini, j'ai juste, dagini, j'ai accéléré la vidéo akken ur tettɛeṭṭil ara. Sinon, ad s-tserrḥemt s leɛqel, s leɛqel i le batteur-nkent. De temps en temps, ad tekksemt akk ayen yellan i leryaf-nni s la spatule. Ha-tt-an amek i tettwalimt la crème-nneɣ au beurre à la meringue suisse. Ur ttagademt ara, tettwalimt rriɣ-as 300 grammes pudi, ad s-tinimt ad nessetḥaca udi. Non, ad s-ternumt la vanille. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-ɛemmreɣ ɣer la poche-agi akken i tettwalim. Dagi deg yiḍ-nni xedmeɣ la ganache au chocolat blanc akken i tettwalimt, ǧǧiɣ-tt s ṭul n yiḍ. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-saliɣ s le batteur électrique. Ha-t-an akken i tettwalimt, c'est la ganache montée au chocolat blanc. Dagi ad heggiɣ la crème-nneɣ, ad tt-rreɣ daxel la poche. Ha-t-ay dagi ad nɛeddi ad nexdem le montage ugaṭu-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d ayefki, rniɣ-as la vanille. Ilaq ad teswemt bien la génoise-nkent akken teẓramt la génoise ur tesɛi zzit, ur tesɛi, safi tetteffeɣ-d ciṭiṭuḥ d takiwant. Ilaq ad teswemt bien la génoise-nkent. Dagi xedmeɣ-as le boudin de sécurité s la crème au beurre à la meringue suisse. I tlemmast-nni rniɣ-as la ganache montée au chocolat blanc. Akken i tettwalimt, i rniɣ-as les fruits. Dagi nekkini ad t-id-xedmeɣ s les fruits rouges. Kif kif, ad teṭṭfemt la génoise-nkent, ad teswemt ǧih u ǧih s uyefki, neɣ ad txedmemt un sirop. Ad s-ternumt le boudin-nni de sécurité i le côté, bac ur kent-id-tetteffeɣ ara le chocolat-nni akked les fruits-agi-nni. Ad s-ternumt pareil i tlemmast-nni la ganache au chocolat blanc. Ad s-ternumt les fruits-nkent, ainsi de suite. Alamma dayen tfukkemt akk la génoise-nkent. Ur tettuyemt ara, ilaq ad teswemt bien la génoise-nkent. Ha-t-an akken i tettwalimt. Xedmeɣ-as akka s tɣenǧawt bac ad d-saliɣ leryaf-nni, i wakken, nniɣ-d le chocolat-agi-nni blanc akked les fruits ur d-tteffɣen ara à la fin. Dagini mi tfuk irkelli, ad t-rreɣ ɣer ufrijider, nekkini ǧǧiɣ-t une nuit complète, neɣ ad txemmemt ṣṣbeḥ, ad s-txemmemt la décoration le soir. C'est très important, agaṭu-nkent ad yili d asemmaḍ. Dagi ad nɛeddi ad nuɣal dagi d amaṣut, ad ṭṭfeɣ niveau-agi bac ad t-waliɣ mu yeɛwij ara sur le côté. Dagi ad nɛeddi ad nexdem le montage-nneɣ. Akken i tettwalimt, xedmeɣ d'abord le disque, rniɣ-as le disque-nni transparent, xedmeɣ ciṭuḥ la crème akken ur ireggel ara ugaṭu-agi-nni. Ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ sufella, akken i tettwalimt, dagini d la crème au beurre. Rniɣ-as le disque nniḍen sufella, xedmeɣ-as le film alimentaire. I wakken ad ɣ-id-iffeɣ le lissage-nneɣ nickel. Dagi ad kent-ǧǧeɣ s la vidéo, ad d-uɣaleɣ ɣer-kent. Ha-t-ay anda i txuṣṣ, twalamt yella d axemmuǧ, rnumt-as la crème, ur ttagademt ara. Ha-t-ay, akken i tettwalimt nekkini, mi d-xedmeɣ akkagini, ad waliɣ mazal llan akkenni ixemǧan, ad s-rnuɣ la crème. Hatay kan akka, alamma twalamt le lissage-nkent yeffeɣ-d lisse. Et à la fin, l'astuce bac ad kent-id-teffeɣ bien, bien, bien lisse, ad txedmemt la spatule-agi-nkent, neɣ la coupe-pâte, ad tt-terremt deg waman yeḥman, i ad tesɛeddimt à la fin bac ad yili, bac ad kent-id-iffeɣ ugaṭu-nkent lisse. Dagi ad nɛeddi la décoration, akken i tettwalimt tagini d les fleurs, c'est des vraies fleurs. Ṭṭfeɣ-tent, gezmeɣ-tent, serdeɣ-tent, xedmeɣ-asent ciṭuḥ le vinaigre blanc. Les tiges-nni ɣummeɣ-tent s le film alimentaire. Et ensuite, rriɣ-tent akkagi, i ukessar-agi xedmeɣ-as ciṭuḥ la crème au beurre, xedmeɣ-as le colorant alimentaire rouge. I xedmeɣ-as une petite décoration-agi i ukessar. D la crème au beurre, i umi xedmeɣ ciṭuḥ le colorant. Dagi ad ɛeddiɣ ad kent-id-sekneɣ amek ara tgezmemt les cake design. Jamais ad tent-tgezmemt am tfermact, am les gâteaux nniḍen. Voilà, akkagi ad tent-tgezmemt. Hatay. Hatan amek i d-yeffeɣ ugaṭu-nneɣ. Bien sûr, ilaq mi txedmemt le montage ad teǧǧemt daɣenni alamma semmeḍ. Quelques heures au frais. Hatan. Yeffeɣ-d d aẓidan, la génoise-nneɣ teffeɣ-d teswa. Ma teɛǧeb-akent la vidéo, ur tettumt ara s le like, s le partage, ma d nekkini ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.